Тахпах хайди тӧріпче полҷаң, хаҷан кізее сӧстерні кӧге салар оңдай килче. Кізі кічігдең ол нимені истіп, чітіг сӧснең сіліг кӧгні оңарарға кӧнікче полар. Мария Ивановнаның улуғлары тахпахчы полҷаңнар ба хайдағ? Ойлары сіліг чирҷем, олған узах кӧзінең, уғаа ла яхсы чоныҷам. Хызыл ла торғы чайғандағ, хырлары сіліг чирҷем. Хыстар олары кӧзінең, харағы сіліг чоныҷам. Кӧгілбей торғы чайғанда, кӧллері сіліг чирҷем. Кирі хурылар кӧзінең, кӧңнімні чазан чоныҷам. Мында Шыра аймағында тӧреем, Чоохчыл аал. Анда мының алнында полған колхоз имени Молотова тіҷеңнер. Анда тӧреем чізе. Анаң минің тәжем, іҷемнің іҷезі, ол кӧп нимені кӧрген, ікі голод, минің іҷем голод кӧргеннер. Олох пірдее олар, ниме, ырласлап, кӧглеслеп чӧрчетсеңнер чізе. Анаң минің іҷем тахпах салҷаң ох, уже пу, ниме, кӧмес кирі арах полысханда, мин аның корректоры полғам чізе. Ол пір пічікчіл полбаан чізе, кӧмес пасчаң, анаң мин аны оңдайлап, анаң ол печатать полҷаң позының кибел, ниме, тахпахтарын. Анаң пу Кильчичаковтаң хада олар аалза чӧріп, тігде Асхыс районында, дӧк ырласлап, кӧглеслеп чӧрчетчеңнер. Чығыҷаң ол инектерні дее. Анаң ол, а мин ол туста чиит полғам. Мин коммунарда тоғысха кіріп, фабрикада тоғынып, палаларым, кізее парып, палаларым піди, анаң маң чох, ол кибелістердең, тахпахтардаң пірдее айғаспаҷаңмын. Хайди даа изіме дее кірбеҷең. Іҷеме хабасчаңмын. Ипчі кізі позының чайаачы кӧңнін сығарып, палғытып аларға ойлы нимес. Палаларын хазых ӧскіріп аларға, иб аразында хайынарға кирек, саңай маң чох полча. Олох туста пасха чирде кӱн тооза тоғынчатсаң, ыр-тахпахха тус таа халбинча. Аннаңар сағам палалар ӧскілеп парғаннарында ла айтыстырға чӧрер тус читкен осхас. 2-3 чыл мының алнында айтысха мині Чоохчылдаң пу музейде тоғынған, ниме, Чоохчылдағы Валентина. Сығдыра тур, неделя ла халған. Син паразаң ма айтысха? Хайдаң, хайдар, тӧӧй, тидір. Анаң таа мин хайди, мин дее піди парам, минің тахпахтарым даа пір-ікі ле. Мин піледібін, син ырлизаң, пар. Мин іди Иркутскке чізе, анаң че ла парим, анаң анда парғам, анаң медаль пиргеннер, памятный. Тун пайрамға парғанда, пу Асхысха чізе, анда кӧмес тоже ырлаам, хайди даа киліспин парған. Ниме, хараа полған анда, хайди даа майыл парып, анаң ханым чоғар кӧдіріліп, пірдее полбинысхам анаң. Ибге чадап читкем. Ибге читіп, шырадым даа, хызым даа чатхам анаң. А вот хазых чох кізі хайдар паразаң зе. А олох прямо тартылчадырым чізе. Ӧкерге тартылыс Мария Ивановна улуғларынаң пирілген. Чайаачы кӧңніліг кізі ле мындағ сіліг сӧстернең чир-суuna, чонына хынызын читірер. Хызыл ла торғы чайғандағы, хырлары сіліг чиріҷем, хыстар ооллар кӧзінең харағы сіліг чоныҷам, харағы сіліг чоныҷам. Кӧгілбей торғы чайғандағы, кӧллері сіліг чиріҷем, кирі хурулар кӧзінең кӧңнімні чазаан чоныҷам. Іҷем тахпахчыл полған. Минің тайағам, іҷемнің пабазы ырҷыл сӧмін полған. Хаҷан даа Ызырларда, Ызырлар Коковтары чізе. уғаа парча ниме ус полған. Холына ниме кірзе, парча нимені, ниме килістіріп, анда дее, прямо уста кізі полған. Тахпах. Аны пірее, піди иреннер аразында пірее кізі Семен оолы тіпсе, тахпағы иділіпчең аның. Андағ полған. Уғаа таланнығ кізі полған. Аттарын адағлап пиріңер, кемнер, вот, іҷеңернің? Іҷем Ольга Семёновна Кокова полған. Аны пілгілидірлер, пілҷеңнер. Ол туста ам уже іҷем чоғыл, уже 10 азыра чыл ирт парған, 82 часха теере чуртаан. Вот. Тайағам ол 30 чылларда, 20 чылларда, 20, 30 чылларға теере ол, ниме, минің іҷеме 8 час толғанда, тайағам чох пол парған чізе. Ол уғаа тахпахчыл кізі полыптыр. Коков Семён Павлович. Тахпахтары халғаннар ба? Тахпахтары найдың халбаан. Мин аның тахпахтарын кӧмес, ниме, минің тәжемнең олар пір времяда, ниме, чарылзып, анаң ол мындағ тахпах. Тахпах тим ме? Я. Тахпахтаан чізе. Я. Хазахтаң алған ох син ан, хазах чирінде халзын за. Хызых паладаң алыбас, хатап ох чуртир Сӧмін оол. Орыстаң алған ох син ан, орыс чирінде халзын за. Олған паладаң алыбас, ол ох чуртабызар Сӧмін оол. А минің тәжем хазах чарымы полыптыр. Ол пу, ам Шарыповский район чізе, аннаң ол, ниме, Косой Ложок тидірлер, Тоғырдахтаң полған чізе. Анда іҷезі, пабазы полған аның Итпеков Григорий полған. А іҷезі Перевалова Екатерина Тимофеевна полған. Вот, ол Екатерина Тимофеевнаның іҷезі, хаҷан даа, ну, аның іҷезі цыганка полыптыр. Вот андағ полған ол кирек. Пір сай пістің хан піди піріклеп парған. И пір сай таланнығ кізілер. Ырҷылар. Ырҷылар. Минің тәжем ырлаҷаң ох. Но аның тахпағы пірдее халбаан. Анаң іди тахпах истіп чізе, минің тәжем пазох піріккеннер олар. Минің тайағымнаң анаң іҷем тӧріптір чізе. Сағам за позы Мария Ивановна сӧс пылазып тахпах тызарға тідінминче. Тайағызынаң паза іҷезінең тахпахчыл узын пӧзік паалап тур. Ызырлар Коковтары, ол ӧӧн Коков. Парча Коковтар аннаң тараан чізе, Ызырлардаң. Минің тайағымның пабазының олар тоғыс харындас полыптырлар. Пірдее хыс чох полған, тоғыс харындас. Олардаң тарағлаан Коковтар пір сай аннаң тарағлап парған. Мин іҷемнің чалғызаан чалғыс хызы полғам. Ӱстӱмде улим чох полған, кічімде, алтымда кічим чох полған. Чалғыс ла палазы. Минің іҷемнің, ниме, апсағы чаада халған, без вести пропал. Анаң паза чо, кізі апарарға хынмин, пірдее кізі хынмаан парарға. Анаң мині іҷезінең, ниме, сурын тур, азахха тӱзіп, мин пала табарға. Чалғызаан хайди уже 30 часха харбап парир, 30 чазын. Сахтап полбаан, килбеен. Апсағы чаадаң сағаан, сағаан, хайзы возвращались, а ол килбеен. Анаң пала таап, вот мині таап алып, анаң мині маннап, тәжемнең ӧскіргеннер чізе. Паза чайаачы кӧңніліг кізі кибелістер пасча. Сарығ сеекті чыға сапсам, сілігініп чӧребін. Синдеглерні кӧр салзам, сіліг позым чӧребін. Хара сеекті ӧдірібізіп, харам тарспа чӧребін. Хылыхтыға удур кӧріп, хыйға позым чӧребін. Кибелістерні ол улуғларға, олғаннарға, чуртастағы киректерге ӱндезіп пазыбохча. Че оларны чарыхха сығарғалах. Тетрадь хала толдыра чыыл парир. Кибелістер, мин ещё национальный школада ӱгрен турғанда, минің талант полған. Мин 5 минут, всё, стихотворение пар. Стенгазета пір сай пасчаңмын стихтар чізе, кибелістер. Анаң газета пас турын, анаң Анна Герасимовнадаң парып, ниме, ахчазы кил тур, ме. Ахчазы килзе, мағаа пирбеен тур, ме. Анаң Анна Герасимовнадаң почта парып, ахчам суурып алып, анаң ахчалығ піди чӧрчедірбін. Ниме, «Ленин чолына» пасчаңмын, анаң «Советский Хакасия» пасчаңмын. Іди ахча тоғынып алып, іди чуртапчатчаңмын чізе. Анда пістің полған этот, Максим Карамчаков, да? Ол тоже кибелістер пасчаң, но ол ӱрлен пасчаң. Анаң мин газета, стенгазета пазысхам, 5 минут. Ещё кистімде палалар сыынып тур, мин оны тәп турбын піди, ак подоконникте чізе пас турбын, анаң пирібіскем. Анаң: «Кокова, син, о, талантливый, — тидір, — 5 минут аразында кибеліс пас салғазың, а мин пір ай пазадырбын». Анаң, да, мағаа ол как Ойла, я? Ой, пірдее мағаа ойла пілдірҷең. Ойнаан осхас чізе. Пірее кибелістерні хығырып пиріңер. Таныстырарға кирек піске, хайдағ кибелістер пасчазар, нимедеңер пасчазар. Палаларның, палалар. Ам піди ойнағлап тур чізе палалар. Ам, ниме. Арса пірезіне чарытчазар кибелістерні. Ну, палалар піди ойнағлап турған. Харашхайлардаңар, нымырттаң, ам пу ниме. Сӧс, вот, палаларым ойнағлап тур чізе, мин сӧс испеен меспекті хығыр пирем. Чарых сырлығ меспегес чоғар тӧбін сегірче, аның соонаң ойласчабыс, меспек піске хатхырча. Тігдер-мындар сегіртіп, аны холға туттыбыс. Чоғар сығара учуғып, чаза тудып халғабыс. Аннаң тӱзіп, пазыма хатхыр киліп теп парған. Хыйа парып, холына ол ағастың кір парған. Аннаң чечіреп сегірген, суға пешлеп ойда асхан. Минің холыма, минің холымда кіп пол парған. Сегірерге чалтанған. Пазох турча полғанда, хуруп парған меспегес. Сегір парып ол анда адайахха теп парған. Адай хаңылап ойлабысхан, меспек піргер сегірген. Уя кірерге сағыныбысхан, уядаң нана чечіреп парған. Тудып алғам мин аны, чарых сырлығ меспекті, пазох чоғым испеді, чоғар парбин ол яхсы, сиденге чапсыра учуғып, позыға урунған ӧреккен. Паза сегірер оңдай чох, позы холыма ахтанған. Мария Ивановнаның иркіде ӧскірген читі палазының пір оолғы Михаил ідӧк кибелістер пасчатыр. Мині кӧктеп парған, минің тайағымны кӧктеп, кибелістер пасчадыр. Мына пу «Созвездие Белого Барса». Хазах тілінең, ну, орыс тілінең кибелістер пасчадыр. Уғаа таланнығ минің палам. Аның кибелістеріне хазах ооллар гитаралығ ырырласлапчадыр чізе. Михаил Байдошев, мына, минің, мының аның фотографиязы. Ол хайда пасчадыр? Ол Барнаулда чуртапчадыр. Амды мында Хызылчардаң узарында, ниме, тоғынчадыр по вахте. Вот. Кӧп кибелістер пасчадыр. Мин аны сӱречидегі маң чох. Ну, пасчадырбын. Мария Ивановна Зелееваның пастағы ирі Байдошев кізі полған. Аннаңар оолғы Михаил Байдошев полча. Догар тізең аның литературадағы солы ады. Михаилның илееде кибелістері чарыхха сығарылғаннар. Удаа иди пол парча, хаҷан чайаачы кӧңніліг кізі кӧп нимее тартыладыр. Мария Ивановнаның ӧкерге тартылыс ідӧк хоос киреенде сығысча. Ус кізі чібекнең, нинҷінең хоостар салча, поғолар итче. Кічіҷек поғоҷахтарны сатлағлап, кӧп сатлағлап, мында кічіҷек поғоҷахтар, сувенир тидірзі. Аны мындағ косметичкаларны мындағ итлеглеп чадырбын. Тоже сатлидырбын. Анаң тӱне пу кічіҷек, ниме, внучкаҷамның хада мыны вышивать полғабыс чізе. Ниме, мулинедең чізе. Аны ӱгредіп чізе. Хоостарны паза поғоларны ус кізі иргіде хайдағ полғанын сағысха киріп салча. А мына паза пір тоғызым минің. Ниме, поғо пеер чіде салды. Альбина Васильевна хаҷан, ниме, по заказу чізе, мин аны хоостап пирген поғо, хоостап пирген мин ағаа поғо. Амды аннаң пасча чирде чӧрчедір полар Альбина Васильевна. Уа, сіліг поғо. А пістің пу тадар кізінің, ниме, хоозы, мына пу, ниме, анаң пу пӱрек хоос. Пӱрек хоос ол тадар кізінің хоозы. Пӱрек. Мин аны пеер кир салғам, пӱректі. А пӱрек хоос. Тігі сустар, чылтыстар осхас. Ол тоже тадар кізінің пар, аның пу, ниме, поғоның пу ӧмелеріне иметчең. Хаҷан пурунда. Амды пасхали полып парған. Кізі постары итлеглеп, иди, ниме, пос кӧңніне итлеглеп чадырлар. А пу мин постаралась иргінге ӧмес, ниме, тӧӧй идерге, тӧӧй идерге. А сірер хайда кӧргезер иргі, пурунғы поғо? Мин аны кӧргем пурунғы поғоны. Пурунғы поғоны. Пу Хара кӧлде. Хаҷан. Кемде? Полғам олар чоғыл. Ниме, фамилияларын умдусхам, мин аны пілбин турбын. Оларны кӱскелер тіҷең. Алып кіргебіс іҷемнең. Вот, анда мин аны кӧргем. А олар чоғыл ам, хайдар ит салғаннар, хайдар кірген ол ӧмелері. Анда иргі поғоны кӧргем. Я, иргі поғо. Но ол мыннаң сала кічіг арах полған поғо. Но мындағ нимеліг пу ӧмеліг, и пӱрек хоостығ, пӱрек хоостары, и мына пу мархалары, мына пу, ниме, умалах мархалары полғалаан. Оларны ибіреп іди, мына мындағ ох, ниме, ибіреп іди. Ну, мында ибіреле, а мин піди хоостап салғам. Хакасиядағы писательлер пірігізінің устағҷызы, тахпахчы, нымахчы, кибелісчі Альбина Васильевна Курбижекованаң Мария Ивановна национальная школадаң ала таныстар. Ынағласчалар. Ағарда Ахпан суғлары, ахпин хайза, ахпин халзаларын отузам. Арғызым хыринда айытпин, ах тек халзам отуза. Инерде Инмен суғлары, инмин халзаларын отуза. Ил чирінде арғызым даа ырлап салбазам отуза. Мына мында мин позыммын, мына чуртым, мына позым, мына минің ӱс хызым, ікі пархам, пока ікі хыс пархалар олары. Анаң ниме, пу нимелер ниме, алында хайди хоостаҷаңнар, чӱректер, мына чӱректерібіс пістің, мына пӱректерібіс, аны оберегіде прай піди ибіре хоостап саған, ағырбазын ол чӱрек ниме, пӱрек ниме, ағырбазын. Мин кӧңніме кіреді, кізі кӧңніне дее кіреді. Кізілер хайди-да поғолар тӧӧй-тӧӧй арах болады. А пу олардаң пасха. Анаң поғодаңар чоохты узарадып, кӧп алыптығ нымахтарны пілчеткен нымахчы поғомның алнында хуйах полған ма хайдағ тіп сағызын читір пирген. Алтын Арығда Пётр Васильевичтің нымағында поғо чоохталады. Айға алтын ныганың поғозы айға сустап турған Алтын Арығ. Амды тиділер, что поған ирге парза ла кизіртчеңнер. А вот алыптығ нымахта Алтын Арығ хыс кізі поған, а поғозы поған. А вот алындағы алып хыстары чааласчаңнар. Аннаңар чаа, ам наука хайди аны чоохтиды, чаалар тоозыл парғанда, чаалазығ чох полғанда, ипчілер хынминыбысханнар, ниме, тастирға ол чиит полған нимелерін чізе. Анаң ипчілер сағын табығаннар тиділер мындағ поғо. Ол, ниме, ипчі кізінің мында пала тӧріп чатхан чирін, ниме, хайраллап, ол позының тынын, ипчі кізінің палазының тынын хайраллиды. Тахпахчы ӧӧрелернің сілігге пір кӧрістіг полып пілісчеткеннері ӧріндірген. Мария Ивановна мағаа поғо ит пирген. А мин сағынадым, аның ызырғазы, хулағы ӱттелбеен. Ӱттеп пир. Ӱттеп пир дее, мин иди пола албаспын. Но сағаа мин сағынғам, надо алып пирерге ызырғы. Хулаң давай ӱтте, мин сағаа ызырғы алып пирем. Мына мындағ ох минің дее Ағбандаң даа сададылар. Че? Піске киліп. Мына піди, и мына, а мына, ну, фотографияда андағ ікіні кӧргем мин. Анаң сығара идідім мағаа ікіні. Иргі фотографияларда. Ӱттеге килізер амды? Кил, ӱтте. Пока тірігде надо. Тірігде, хазыхта. Хыылаңназып аларға, чӧріп аларға. Чазанып, чиркенненіп аларға. Я. Чиитте маң чох полған. Ну. Ӱр ниместең Шыра аймаандағы культура устанызында хакас чонның чайаачызынаң Надежда Лазаревна Саламачева айғас парча. Ол Мария Ивановна осхас устарның пілістерін чииттерге халғыс саларға харасча. Министерство экономики конкурс анда, ниме, иртірген гранттарға. Грант улуғ даа нимес полза, но 50 тысяч піс удуп алғабыс. Олар піске сыхтыратханнар, амды пасха чирге ол гранты, ну, проекты пирібіскеннер. Ахчазын ещё аларға алахпыс, но піс сағын тубыс азыбызарға мында пос тадар кізілернің театрын аҷаға чізе, кибазах театрын. Мында дом культурада, пістің культура туразында мында помещение піске ӧнеткен пиріл тур. И анда машинкаларны турғыслабызабыс, позыбыстың кӧмес оборудованиебіс пар. Анаң ахча килзе, хоза алып, анда тимненіп яхсылаан, и ол театрда аҷабыс. Пастап амды чииттер мында районда чӧріп, исследование ит турлар анда, ниме, кир кізілернің кӧгенектерін анда сомға суурып чӧр турлар. Анаң, ну, позыбыс иди ол рисуноктар сом хоостыра иди кибазахтарды тіккілебіс чізе, чібекче, әннерді, моркамнарды, анаң стилизованный кибазахтарды тіккілерге сағын тубыс. Чиит хыстарды, оолларды пеер хығырып, оларды ӱгредерге, дефиле идерге, хайди, піди, ну, иди андағ сағыс пар. Ол тоғысты ам пастабыстыбыс, ол исследовательский тоғысты апартыбыс, ну, материалларды кӧмес чығып алғабыс. Ам ахча килзе, и тоғыс пасталыбызар. Ам на полдыбыс піс Мария Ивановнада. Анда идӧк кӧрдібіс, ол позы тігерге хынчатыр, хоостар хоостирға. Вот хығыр турарзар ба аны? Хығырабыс, ол активный ипчі, оға мағат ипчі, ол равнодушный нимес, талантливый кізі чізе. Ол позы кибелістерді пас тур, тахпахтарды тахпахтиды, ырлиды, аның ӱнніг, ырлаза, ӱнніг ырлиды. Айтыстарда аралазады, активный андағ ипчі. Піс аннаң чоохтас сағабыс, амды тахпахтарды палаларға пазарға. Амды айтыстарға сағын тубыс палаларды апарарға. Мындағы, ну, национальный школаларның палаларынаң тимнеп, иди айтыстарға апарарға. Мария Ивановна тахпахтар даа саларға, кӧгенектер дее тігерге, эн-маркамнар даа хоостирға ус кізі. Палаларға полыс пирерге амох таа тимде. Аның пілістері киректелчеткеніне уламох ӧрінче. Ол пілістерні позы ідӧк улуғларынаң алған нооза. Мин сағын турбын паза мыннаң мындар прямо ирген тадар кӧгенек тік саларға, пока мин изенде. Парча нимезінең пірге, пір сай. Аны прямо пазымда ла піди аны тігіп аларға чізе тадар кӧгенегі. Ам андағ тадар кӧгенек пір дее чирде чоғыл. Минің пазымда чӧрчеткен. Амды андағлар тікпинчелер? Тікпинчелер, пір дее пасха, пір сай пасха. Хайди тирчіксер, амғы піс кибірліг тадар кӧгенегін тіпчебіс, хакас кӧгенегін, ам ол андағ нимес пе? Ну, пілбин турам, может, асхырай суғның арон. Пістің мында Ширая район, Орджоникидзе районның, пістің пасха. Вот аны, ниме, аны, ниме, сӱректеп, мин аны олох позымнинаң, ол иргіннеп, мин аны тік салам, тадар кӧгенегін. Прямо пазымда, кӧңнімде аны мағаа только мындағ товар алып, тігіп аларға. Холым килізе чоғыл хоостирға. Мин анаң аннар хызылларны тӱптезіп, кемнің хайдағ ӧӧн полған, оларны хоостап пиріс, олар тоже хоостап полбин. Хайди полза, эме, образец ит салзалар, анаң аннар Марья Ивановна рисуноктарны, аны ол, эме, шадап-шадап хоостаан эмеҷектерні, аны, эме, илееде чахсы иде хоостағлап сағам. Иргіде кӧрген улуғларыбыстың сіліг кип-азаан тігіп, ӧӧн мыркамнарның аймах ӧң-пасха хоостарын артыс салар сағыстарны ӧӧрізіне Альбина Васильевна чоохтап пирген. Олох Мария Ивановнаны тахпах саларға кӧктірче. Ағарып турған ах тасхыл алтын пулутнаң ойниды. Ада палазы, кӧрбе хызы, айыдып полар чон алнын. Кӧгеріп турған кӧк тасхыл кӱмӱс пулутнаң ойниды. Кӧглиге тӧреен кӧрбе хызы кӧгін хайда даа салады. Айланып аххан ах ӧзім, айланған чирде ойманның. Ада палазы Маруся аймах алнында кӧг салған. Ибіріп аххан ах ӧзім, ибірген чирде ойманнығ. Іҷе палазы Кокова илнің алнында кӧгленер. Сағамғы туста ӧӧрлерге удаа киліспинче піди одырып, тахпахтас турарға. Че тоғазып алып, иргідегі нимелерні улуғларын сағысха киріп, кӧңнілерін час сал турарға хайдағ чахсы. Улуғларыбыстың чайаачызы сағам чииттернің хайиин тартысханда, ус кізілерібіске оларға тузалығ поларға улам хынығ пілістерін чиит тӧлге читір пирерге пӧгіннер оларның толдыра.